turning back now. Round and round like a horse on a carousel. Ave Maria. Amor. Grazie. The more you know who you are. Senza problemi. Che bello. Almeno. Perché? Cazzo. Amor, se io metto i piedi qua magari non si fa. Thank you.
assurdo. Nada. É isso. É isso. Você só faz puta, você faz baile.